Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnav 80 barla 26 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma, khanqlanr paq-aer aqjeq jav ta laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 15-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yawdoer yuf ngae maqdaef, nymrgawq hawqmaeq maqlov, Miqyaer-euq zanrdawq-anr ghoe-eu tsawrhaq zir baw-awr, zanrdawq-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq zir teq taef-a. Irshaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr dzirjov parnaeq gar dur-awr, Sanqpaq Miqyaer dzirjov coeqnaeq taef-a. Aryamq tsaq ngae, zaq-anr maeqpar tsovpar-awq. Zaq cawv-ir ni ghaq baf taq baf. Nuima huiq-eu tsawrhaq laeq-eu shaqbymr bitawq-awq. Aqyawf-anr kakhof naeq-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf nar, aqkar tiqnan zaqsiq tsawrganr byanlar taef-a. Tsawrhaqzaq garkawv aq jov-aer kawv khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr uqduq uqduq ler-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax zif gar nuikhanr jav-awr, jaqmyawfzaq irshaq maqtawq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq zir baw zir za-awr, nuisar of-eu uqtaf khanqlanr khar maqza-a. Nymrgawq aqlaf hawqghawv-anr hawqtsov-awr, khaqmae-anr maqnuf anr nanr-aq, zaqsiqzaq dawqmaeq dawqtsov ghovgeuf nya khawf, dawrga deuq dzawgeuf nyani naqlaeq-anr yadiq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, dartaf tafcaw-awr ka-eu lor, maqtafcaw ni ka-eu lor. Heu-aq, mirnan khof Marilyn arbawr arjiv tiqjiv ka ngae, yawqhar yawqha narhaq-eu dawq mae. Tiqkhof byanni dartaf tafcaw naeq nar, jaqlaer laerma bawlar ngae, ghaq sharkhar za-euq nga tawr. Tiqkhof byanlar nar, yurdzae naeq-awq. Aqyawr yawf duqcir yawnaf naf-aer toeq-ir-awr bihuiq lar lawr laer, arbawr arjiv anq-eu ghaq aer-eu mae. Aerkhawf, dartaf tafcaw-eu ghaq kataq-euq arbawr arjiv gharduq muiq-eu navmaqtser maqmuiq-eu jeq myaq-eu nga. Arbawr aer-eu jeq-aq, ardanq bae ngae nae duqcir bimaer lar-eu gharduq aryaer huiqdui dui-eu nga. Dartaf maqtaf caw-eu ghaq, arbawr khoer aqkar ghaq bi anrlar-eu gharduq muiqdzaeq-eu nga laer, aqyawf-euq cawq tiq ghaq paraer-eu mae. Narhaq-eu dawq teudawq, tsawrhaqzaq cawqcawq taf gar jir tafler-eu mae. Yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq na shaqlar shaw nar, aqdui aqyawf-anr cawdaeq cawtov-awr kakhof naeq nmr lor. Maqngeur nar, cirtanq bi naf-ir-eu gharduq khar pyeuflar-eu jeq-anr aqyawr yawf ciqdaq-awr bi teuv dov ghae nmr lor. Aqyawf maeqhu paw daefdav ghae ngae, guiqlanq saflar paw ghoer mr-awr ghaq bi anrlar-eu gar tafler-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq mr ta. Aqgeu ngae mr ta. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 lafkhoer yawqjeq yawq-aer sharnoeq gar yamawr-euq mae. Aqdui-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu lafkhoer cawba naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr kakhof naeq-eu jeq-aq, uicuiv yawshaq mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov kakhof naeq shaw nar, yawqpov yawq parya kakhof naeq-eu baw mae. Marmar ni tsaq-eu cawba naeq-eu jeq mr-eu gharduq, aqdui-euq zaqsiq nuiganr maqtae mirler-a. Miqyaer aqdui-anr yawqhar yawqha daefluf-ur laer maqbyaer dzae taq-a. Aqdui shar ngae, aqyawf zaqsiq nuiganr biflaf-euq mae. Aqdui aqyawf-anr khawqdar ngae, aqdui-euq duqcir aqyawf-euq lafkhoer nafsuir ni toeq-ir taef-a. Sanqpaq-or, ngamaf ghawqmya gar tsawrganr maqanr nya. Ngamaf laeqmae laer siqnya ma. Aerkhawf, nawq-anr ghoe-awr daefnya ni maeqnaeq laf. Nawr sarjax zif-eu mirnae guiqlanq huiqmir-a. Nawq-euq lafkhoer ngamaf-euq duqcir bi toeq-ir laf. Marmar ni ghae-eu zaqsiq nuiganr-aq, Miqyaer jawrgar nae mirtsaq tanqkhawr-anr hawmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqlurlaf lawrgawv noeqtsov taq-euq khaqdzer cirhaq lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq-awr taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Sanqpaq taef-aer ngar ghoe duq pyeuf ma. Ngaq-euq saflar-awr laqkhaq bi cae laf-eu, ngaq-euq saflar Sanqpaq taef-aer noeqtsov taq-awr jaceuq luf ma. Sanqpaq baoq-eu Miqyaer pyeuf khawf, ngaq-euq tsawrkhawf ni pyeuf